cœur des vastes plaines rouges de Tanzanie, le village Masai s'éveillait sous les rayons dorés du soleil. Les huttes rondes en terre et en roseaux se dessinaient à l'horizon, entourées de sentiers où les enfants couraient, pieds nus, riant et jouant avec les chèvres et les zébus. Les femmes transportaient l'eau des rivières dans de lourds seaux, chantant des mélodies anciennes, et les guerriers s'entraînaient déjà, frappant le sol rouge de leurs pieds. Chaque souffle de vent transportait l'odeur de la terre et des herbes séchées. Et les cris des oiseaux et des singes hurleurs donnaient une atmosphère vibrante au village. Nazériane avançait parmi les huttes avec une grâce naturelle. Sa robe traditionnelle rouge et bleue flottait autour d'elle, et les colliers bleus multirangs captaient la lumière du soleil, projetant des reflets brillants sur sa peau sombre. Elle observait le village avec un mélange de mélancolie et de curiosité. Consciente du poids de sa lignée et des attentes qui pesaient sur elle. Chaque regard échangé avec les anciens ou les enfants lui rappelait que sa vie était sous l'œil attentif de tous. Au bord de la rivière, les hippopotames faisaient émerger leurs têtes massives, soufflant de l'eau qui scintillait dans le soleil levant. Les aigles et vautours planaient au-dessus des collines, surveillant la plaine, et des troupeaux de zébus et de gnous traversaient les herbes hautes, soulevant de fines volutes de poussière rouge. La nature entière semblait entourer le village et le protéger, tout en lui rappelant la fragilité de chaque vie. Nazériane s'arrêta pour respirer l'air chaud et parfumé de la savane. Elle pensa à son avenir, aux règles imposées par son père, le lait bon et au mariage arrangé qui approchait. Elle rêvait de découvrir le monde au-delà des collines rouges et de choisir son propre destin. Pourtant, le poids des traditions et le regard de ses ancêtres étaient partout, lui rappelant que chaque décision pouvait changer le cours de sa vie et celle de tout le village. Non loin de là, le Mayen s'entraînait avec sa lance, drapé dans sa chouka rouge vif. Sa silhouette athlétique se mouvait avec précision et fluidité. Chaque geste calculé pour maîtriser son corps et son arme. Les zèbres et les antilopes qui traversèrent la plaine levèrent la tête, fascinés par la puissance du jeune guerrier. Le sol rouge de la savane tremblait légèrement sous ses pieds, soulevant un nuage de poussière qui dansait dans les rayons du soleil. Lorsque le Mayen leva les yeux et aperçut Nazériane près du puits, le temps sembla suspendu. Leurs regards se croisèrent et un lien silencieux naquit, chargé d'émotion. Chaque mouvement, chaque souffle, chaque sourire échangé était un dialogue secret. Dans le regard de le Mayen, Nazériane sentit à la fois la fougue, la loyauté et la vulnérabilité du jeune guerrier. Et lui, en la regardant, vit toute la dignité, la douceur et le courage qui faisaient briller son âme. Autour d'eux, la vie sauvage continuait de vibrer. Des girafes s'alimentaient lentement aux feuilles des acacias. Des lions rugissaient au loin et des troupeaux de gnous traversèrent la plaine, levant de la poussière rouge qui scintillait au soleil. Les oiseaux aux plumes vives volaient en cercle au-dessus d'eux, comme pour protéger ce moment fragile et secret. Chaque élément de la nature semblait porter un message invisible. Ce lien interdit devait être vécu avec prudence mais intensité. Nazériane sentit une chaleur monter dans sa poitrine, mêlée à une peur sourde. Elle savait que chaque sourire ou geste pouvait être observé par Eléchan ou son père, et que l'amour qu'elle ressentait pour le Mayen était dangereux. Pourtant, elle ne pouvait détourner les yeux, incapable de résister à l'attraction silencieuse qui les liait. Ce moment devint un pacte invisible, un serment muet d'âmes liées malgré les interdits. Eléchan observait la scène depuis l'ombre des acacias. Sa stature large et imposante, sa chouka rouge foncée et son bouclier décoré de motifs rouges et noirs imposaient le respect et la crainte. Son collier de perles noires et rouges vibrait légèrement sur sa poitrine à chaque mouvement. Son regard dur et perçant suivait chacun des gestes de Nazériane et le Mayen, et ses lèvres se pincèrent sous l'effet de la jalousie et de la colère. La faune autour de lui semblait ressentir son agitation. Les hyènes reculèrent, effrayées, tandis que les singes hurleurs criaient dans les arbres pour avertir de la présence de l'ombre menaçante. Des autruches et des antilopes s'éloignèrent précipitamment, levant un nuage de poussière rouge. Le vent, chargé de tension, semblait vibrer autour d'Eléchan, comme pour amplifier sa rage silencieuse.
Dans ses pensées, Eléchan repassait chaque sourire échangé entre Nazérian et l'Émaillant, chaque geste furtif, et une colère sourde le consumait. Il imaginait des plans pour les séparer, prêt à tout pour que son obsession et sa possession prennent le dessus sur leur amour naissant. Son corps et son esprit étaient tendus, comme un arc prêt à se briser sous la pression. Malgré son apparence froide et implacable, une ombre de tristesse passait dans ses yeux. Il savait que sa jalousie venait aussi de la peur de perdre le contrôle et l'influence qu'il exerçait sur le village et sur Nazérian. Ce mélange de pouvoir, de désir et de frustration faisait de lui un adversaire redoutable et rendait le destin du jeune couple encore plus précaire. Le Lébon, père de Nazérian, se tenait sur la colline surplombant le village et les vastes plaines rouges. Son manteau cérémoniel rouge sombre flottait dans la brise légère, et le long collier de perles blanches symbolisant son rang spirituel captait la lumière du matin. Son bâton rituel sculpté reposait contre son épaule, témoignage des générations passées et du pouvoir spirituel qu'il incarnait. Il observait attentivement les mouvements des guerriers, les rires des enfants et les gestes des anciens, conscient que chaque détail pouvait influencer ses décisions. La savane s'étendait à l'infini devant lui, où des troupeaux de zébus et d'antilopes paissaient paisiblement. Un lion rugissait au loin et des aigles planaient haut dans le ciel, comme pour rappeler la force et la beauté de la nature. Les collines baignées de lumière semblaient lui parler, lui murmurant les conseils invisibles des ancêtres. Il ressentait la responsabilité écrasante de choisir entre le respect des traditions et le bonheur de sa fille. Chaque souffle de vent semblait porter un message des ancêtres, et le Lébon savait que son choix serait observé par toute la communauté. La tranquillité apparente des plaines cachait une tension palpable. Il devait trouver un équilibre entre le pouvoir, la sagesse et la compassion, et chaque décision risquait de bouleverser l'ordre du village. Ses yeux suivirent Nazérian qui marchait avec dignité dans le village, et il sentit à quel point le destin de sa lignée reposait sur ses épaules. Dans ses pensées, il revisita les mariages arrangés de sa jeunesse, les leçons apprises et les sacrifices consentis pour préserver l'honneur du clan. Il savait que l'amour de sa fille pour l'Émaillant, bien qu'authentique, défiait les coutumes et risquait de provoquer un bouleversement. Les animaux de la savane semblaient témoigner silencieusement de ce dilemme. Les girafes mangeaient aux acacias, les zèbres broutaient et les oiseaux aux plumes colorées s'élevaient dans le ciel comme pour rappeler que chaque décision devait être mûrement réfléchie. Dans la hutte familiale, la mère de Nazérian préparait sa fille pour les jours à venir. Ses doigts ajustaient avec précision les colliers et bracelets, chaque perle symbolisant la protection, la force et la sagesse des femmes de la lignée. Sa robe au ton rouge et violet brillait sous la lumière dorée, et les tatouages délicats sur ses bras racontaient les histoires de courage et de fidélité. Ses yeux reflétaient une inquiétude profonde, mais aussi une force tranquille. Elle se souvenait de sa propre jeunesse, des amours impossibles et des choix difficiles dictés par les traditions. Chaque geste qu'elle posait sur Nazérian portait la mémoire des sacrifices passés, et elle espérait transmettre à sa fille à la fois la prudence et le courage. Dehors, la savane s'animait. Des flamants roses prenaient quand leur envol, les girafes broutaient aux acacias, et les zèbres traversaient la plaine, comme pour rappeler que la beauté et la liberté pouvaient exister malgré les contraintes. La mère s'approcha de Nazérian et lui parla avec une douceur ferme. Elle lui expliqua que l'amour pouvait être puissant mais dangereux, et que la force d'une femme se mesurait aussi à sa capacité à protéger ceux qu'elle aimait tout en respectant les traditions. Chaque parole résonnait dans le cœur de Nazérian, nourrissant à la fois son espoir et sa peur. Enfin, elle contempla sa fille un long moment, caressant ses cheveux tressés et priant silencieusement pour qu'elle trouve la sagesse nécessaire pour affronter les épreuves à venir. Le vent chaud de la savane passa à travers la hutte, faisant vibrer les colliers et bracelets, comme pour rappeler que les ancêtres veillèrent sur elle. Enkeshui sautillait autour de Nazérian avec un éclat de joie contagieux. Ses choukas orange et rose tourbillonnaient dans le vent, et les perles colorées de ses cheveux scintillaient au soleil. Elle racontait des histoires de la savane, de lions et de girafes, inventait des chansons et murmurait des encouragements à sa meilleure amie.
Les rires des deux filles résonnaient dans le village, apportant une légèreté bienvenue face à la tension qui grandissait. Elles partageaient des secrets, des espoirs et des craintes, liés par une amitié qui semblait plus forte que les règles et les interdits. Enkeshui, naïve mais loyale, voulait protéger Nazariane de tous les dangers, y compris de ceux qui venaient de leur propre village. Chaque geste et chaque sourire renforcèrent le lien entre elles, comme un petit acte de rébellion contre le destin. Autour d'elle, la faune continuait sa danse. Des oiseaux multicolores se perchaient sur les branches des acacias. Des zèbres broutaient tranquillement et des troupeaux de gnous traversaient la plaine, soulevant des nuages de poussière rouge. La nature semblait accompagner leur complicité, leur innocence et leur joie fragile. Enkeshui conseillait Nazariane, avec enthousiasme et espoir, lui rappelant qu'un jour, elle pourrait choisir son propre chemin, malgré les traditions. Les deux amis s'installèrent près d'un puits, partageant un moment de calme avant que la tension du village et le danger d'Eléchan ne reprennent le dessus. Chaque rencontre secrète entre Nazarian et Lemayan devenait plus risquée et plus précieuse. Eléchan, observant depuis l'ombre des acacias, préparait silencieusement ses plans pour séparer les deux jeunes gens. Chaque geste, chaque sourire échangé par le couple lui semblait un défi personnel. La faune de la savane reflétait cette tension. Les lions rugissaient, les hyènes hurlaient et les troupeaux d'antilopes fuyaient, levant un nuage de poussière rouge qui semblait se mêler à l'atmosphère électrique. Les villageois commençaient à remarquer des changements subtils. Regards échangés furtivement, murmures dans le vent et gestes discrets. La tension se lisait dans chaque visage, chaque action et chaque souffle, et la savane entière semblait retenir son souffle, témoin silencieux d'un amour interdit mais puissant. Dans son cœur, Nazarian sentait la peur croissante d'être découverte, mais aussi une intensité nouvelle dans ses sentiments pour le Mayan. Chaque rencontre renforçait leur lien et leur courage, mais augmentait aussi les risques de trahison. Le poids des traditions et la menace d'Eléchan rendaient chaque instant précieux et chargé de suspense. Le Mayan, quant à lui, ressentait la responsabilité de protéger Nazarian et de respecter ses sentiments. Ses pensées étaient constamment tiraillées entre la passion et la prudence, entre l'amour qu'il ressentait et le danger qui les entourait. La savane entière, avec ses animaux, ses bruits et ses couleurs, semblait faire partie de ce ballet fragile entre désir et interdit. Seul dans la savane au coucher du soleil, Nazarian contemplait l'horizon rougeoyant où les silhouettes des acacias et des collines se découpaient. Les girafes broutaient lentement, les lions rugissaient au loin et les troupeaux de gnous soulevaient la poussière en traversant la plaine. Chaque son, chaque mouvement semblait résonner dans son cœur, rappelant que chaque choix pouvait avoir des conséquences irréversibles. Elle réfléchissait à l'amour qu'elle portait à Lemayan et au devoir imposé par son père et les traditions. Chaque émotion était amplifiée par la beauté sauvage autour d'elle. La lumière dorée, le vent dans les herbes hautes, le cri des oiseaux et le souffle puissant des ébus. Tout semblait lui murmurer que le monde était vaste, mais que le chemin à suivre n'était pas simple. Les souvenirs de ces rencontres volées, des sourires échangés, des gestes furtifs et des murmures partagés remplissaient son esprit. Elle savait que son choix affecterait non seulement elle-même, mais toute la communauté. La tension entre désir et devoir la tiraillait, créant un conflit intérieur intense et poignant. Enfin, elle ferma les yeux et inspira profondément. Les ancêtres semblaient veiller sur elle. Le vent portait leurs murmures et les étoiles commençaient à briller au-dessus des plaines. Dans ce moment suspendu, Nazarian comprit que son courage serait nécessaire pour affronter la suite. Le jour du mariage approchait et le village était en effervescence. Les décorations étaient accrochées, les tambours résonnaient et les guerriers ajustaient leurs armes pour la cérémonie. Nazarian et Lemayan se préparaient dans l'ombre, sachant que chaque instant volé était précieux et dangereux. Eléchan attendait dans les coins sombres, observant chaque geste avec une vigilance intense. Les animaux de la savane semblaient eux aussi ressentir la tension. Les lions rugissaient au loin, les zèbres et antilopes fuyaient devant les mouvements brusques
et les oiseaux s'élevaient dans le ciel en cercle. La nature entière semblait retenir son souffle, comme pour témoigner de l'importance de ce moment. Dans son cœur, Nazarian sentait l'urgence de décider et la peur des conséquences. Chaque sourire ou contact furtif avec le Mayan renforçait leur lien, mais intensifiait aussi la menace qui pesait sur eux. Les ancêtres, invisibles mais présents, semblaient avoir murmuré des conseils à travers le vent et les branches des acacias. Les Mayans, debout à distance, ressentaient la même tension et la même urgence. Ils savaient que le temps était compté et que le destin de Nazarian et le sien se jouait à chaque instant. La savane entière, avec ses couleurs, ses sons et sa vie, semblait participer à cette confrontation finale, transformant la nature en témoin silencieux d'un amour interdit et passionné. La nuit tomba enfin sur les plaines rouges, et le vent souffla doucement à travers les acacias. Les animaux nocturnes commencèrent à s'éveiller. Hibous, hyènes, petits mammifères et même des lions se déplacèrent dans l'ombre. Le vieux conteur du village, assis sur un rocher, observait la scène avec ses yeux brillants et son châle rouge autour des épaules. Il savait que l'histoire de Nazarian et Lemayan serait racontée pour des générations, un murmure des ancêtres défiant le temps. Malgré les obstacles, l'amour des deux jeunes gens brillait intensément, comme une flamme fragile mais indomptable. La plaine rouge, les troupeaux, les acacias et les animaux semblaient témoigner silencieusement de cette passion interdite. Les étoiles scintillaient au-dessus d'eux, et le vent portait les murmures des ancêtres, rappelant que le cœur pouvait tracer son propre chemin même au sein des traditions les plus strictes. Le conteur sourit doucement, se souvenant de ses propres histoires et des leçons de la vie. Il savait que le courage, l'amitié et la loyauté pouvaient défier le destin, et que même les obstacles les plus grands pouvaient être surmontés lorsque l'amour était sincère. Les plaines rouges semblaient retenir leur souffle, enveloppant le village et ses habitants dans une atmosphère de mystère et de beauté éternelle. Enfin, Nazarian et Lemayan se tenaient main dans la main, conscients que le chemin serait difficile, mais portés par un lien invisible plus fort que les traditions, plus fort que la peur, plus fort que la vie elle-même.